Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa dijawab ya salamnya, karena menjawab salam itu wajib loh. Oke, di video kali ini aku mau kasih tutorial ke kalian bagaimana cara mengubah suara. Misalkan nih kayak aku, suara yang kayak gini bisa berubah menjadi suara laki-laki. Bisa dong. Terus bisa juga suara kalian berubah menjadi suara anak-anak. Dan juga bisa merubah suara kalian itu menjadi suara animasi-animasi kartun lainnya. Dan gimana sih caranya? Yuk ikutin terus ya tutorialnya. Oke guys, sekarang kita buka Play Store dan kita download aplikasi Voice FX. Kalian bisa ketik ya, karena ini adalah salah satu aplikasi untuk merubah suara kita. Nah, kalian bisa download di sebelah kanan, klik download. Karena aku udah download, jadi tinggal buka aplikasinya. Yuk kita buka ya aplikasinya. Nah, nanti akan muncul seperti ini. Untuk merekam, kita klik yang warna merah, oke? Kita bisa langsung rekam deh, tuh mulai merekam. Maaf ya kalau suaranya jelek. Oke, kita tunggu ya. Kita bisa rekam apa aja, lalu klik yang tombol merah, kemudian kita buka efek aslinya. Nah, kalau udah merekam, kita bisa cek suara kita ya. Di paling atas no effect itu suara normal kita. Dan tunggulah aku di sana memecahkan celengan rinduku, berboncengan denganmu, mengelilingi kota, menikmati surya perlahan menghilang. Oke, kita ganti ke suara tupai. Dan tunggulah aku di sana memecahkan celengan rinduku, berboncengan denganmu, mengelilingi kota, menikmati surya. Kita ganti lagi ke suara wanita. Dengerin ya. Dan tunggulah aku di sana memecahkan celengan rinduku, berboncengan denganmu, mengelilingi kota, menikmati surya perlahan menghilang hingga ke... Sekarang aku ganti ke suara laki-laki ya. Nih. Dan tunggulah aku di sana memecahkan celengan rinduku, berboncengan denganmu, mengelilingi kota, menikmati surya perlahan menghilang hingga... Ini selanjutnya aku ganti ke anak-anak, oke? Dan tunggulah aku di sana memecahkan celengan rinduku, berboncengan denganmu, mengelilingi kota, menikmati surya perlahan menghilang hingga... Selanjutnya efek suara lambat nih. Suara aku jadi lambat loh. Dan tunggulah aku di sana memecahkan. Ini efek suara cepat ya. Dan tunggulah aku di sana memecahkan celengan rinduku, berboncengan denganmu, mengelilingi kota, menikmati surya perlahan menghilang hingga kejamnya waktu menarik paksa kau dari pelukku. Efek domba. Dan tunggulah aku di sana memecahkan celengan rinduku, berboncengan denganmu. Dan tunggulah aku di sana
memecahkan celengan rindu. Dan tunggulah aku di sana memecahkan celengan rinduku berboncengan denganmu mengelilingi kota. Dan tunggulah aku di sana memecahkan celengan rinduku berboncengan denganmu mengelilingi kota, menikmati surya perlahan menghilang hingga jamnya waktu menarik paksa kau dari pelukku. Kalau sudah, kita klik kotak merah, klik ya, lalu akan muncul seperti ini. Kita pilih titik 3, oke. Nah, tinggal simpan deh. Ingat ya, klik titik 3 yang di samping kanan, oke. Misalkan nih yang ini, klik ya, tinggal simpan aja, selesai deh. Oke guys, itu dia videonya, semoga bermanfaat. Cukup sekian dari aku. Next time jangan lupa yang belum subscribe dulu video aku, dan like, share, dan juga komen di bawah yang sebanyak-banyaknya. Next video aku bikin video apa terserah kalian bisa request. Terima kasih, bye.